nešto sve poezije da mi ne čujem. Evo, ja ću probat čitat na hrvatskom. Putovanje s metaforom. Nekad sam bila 5 osoba. 5 puta jedna, ne 5 u jednoj. Išla sam na putovanje. U mojem vagonu je bilo mnogo ljudi. Ja 5 i još 20 drugih. Ukrcali smo se prije mraka. Mene je bilo strah putovanja. Svih 5 mene. Potom je ušao Rupert. Rupert mirni, Rupert spokojni, Rupert svijetli, Rupert veliki, Rupert modri, Rupert silni, Rupert moćni, Rupert mili, Rupert voljeni, Rupert oblak, Rupert rijeka i most preko rijeke, Rupert početak, Rupert cilj, Rupert utješeni, Rupert spašeni. Sjeo je u moju blizinu jer je vidio da se bojim. Rupert tješitelj, Rupert spasitelj. Još prije nego smo se odvezli, svi smo sišli, ganuti zbog prodornog plaća otpravnice. Bila je gola, u rukama je držala korzet s trnulom vrpcom. Rupert je iz cipela izvukao vezice i cik-cak ih udjenuo u rupice korzeta. Zategnuo. Mi smo ju okružili, promatrali. Njezine suze su se sušile, bila je lijepa, ženstvena. Rupert je spretan, nježan, cipele bez vezica mu ne koriste. Spreman je mnogo napraviti za tijela drugih, bose noge zamijeniti za uzdignute grudi. Rupert se uvijek žrtvuje za druge. Rupert je junak. Bez njega ne idem dalje. Ne idem nikamo. Čuješ, Rupert? Potom smo krenuli. Metafora je klizila po tračnicama. Sjedili smo na svojim sjedalima. Nismo se naginjali kroz prozor, nismo se osvrtali unatrag. Prizor s otpravnicom je iza nas. Rupert drijema udobno spružen pri prozoru. Rupert, htjela bih ga dodirnuti. Kad se probudio iz drijemeža, rekao je: sanjao sam jednog od putnika. U rukama je nosio kovčeg, pun riječi koji taj dan nije izrekao, iako je ujutro čvrsto odlučio suprotno. Gledao je u pod i sramio se. Djeca su prstom pokazivala na i podsmjehivala se njegovoj neodlučnosti. Ako želite, gospodine, možemo zamijeniti kovčege. Vi meni svoj i obratno. U mojem nema ničeg neizgovorenog. Ponudio sam i bio je za. Kad sam okupeo, nasamo otvorio u njegovu prtljagu, nisam našao ništa posebno. Neizrečene riječi, to. Kroz prozor vidim drvo. Na njemu ubješenog. Takav je kao moj otac. Imaju jednako tijelo, jednako odjeću, jednak strah urezan u lice. Pod drvetom se pare zečevi. Bojiš li se? Upita Rupert. Ne bojim se kad putujem s metaforom. Kroz njezine prozore svijet je drugčiji. A otac, koji nas gleda izvana, vidi da je moje tijelo zamahnulo s grane, a tebe nema na onoj strani, da ga tješiš. Na hodniku smo najednom ugledali mačku s iskopanim očima. Hodala je ponosno, uzvišena nad bol. Rupertu je skočila u naručje. On najljepše miriše. On zna najbolje s ranjenim životinjicama. Nitko se nije začudio što je izabrana njega, prepoznala ga kao starog prijatelja, počela presti u njegovom krilu.
polako u toplim, tamnim lazovima iskrvarila. Mirna životinja. Prepolovila sam se i bila još samo 1:4. Ako će tako ići dalje, Rupert, nestaću. Neće me više biti, bit ću samo u dijelovima. Ne boj se, sve će biti dobro. A ta pjesma nije o tebi, o meni je. O meni mirnom, o meni spokojnom, o meni svjetlom, o meni velikom, o meni mudrom, o meni silnom, o meni moćnom, o meni milom, o meni voljenom, o meni oblaku, o meni rijeci i mostu preko rijeke, o meni početku, o meni cilju, o meni otješenom, o meni spašenom. Sjeo sam u tvoju blizinu jer sam vidio da te je strah. O meni, tješitelju, o meni, spasitelju. Ruperta nikad nije bilo. Postojala je samo vožnja i prozori koji iskrivljuju pogled na istinu. Pa ni istine nema. Postoji samo bol i nijedna metafora ne stiže do nje.